Bizden büyük ressam Ahmet Agay Lutfullin portretler işlegeyni. Hem de Ramila Gardiyeva деген ressam Rif Şerifullin menin huratda işlegeyni. Sakırılı bik tulkınlanıp kabul ettim. Çünkü bala sağalar betinde ular barahla ulardan көңілләре, намыслары шундай таза, улар сабыйлар бетинде һәм дә улар инде бөтенләй көтелмәгән һораудар бирә ала. Әмма ләкин минеңсә ошо яшь буын менән әңгәмәләшү, һөйләшү бик үзем өчен ниндидер бик мәртәбәле мәктәп булыр дип уйлыйм. Алмағыз яш рассамдар. Хәлдәрегез нисек? Рахмат, яйлап кына. Нисек килеп? Кунакка сакыргайныгыз, шуга тулкынланһам да килдем инде. Амир агай, минең исемем Йондоз. Һез нисек рәссам булып киттегез ул? Үземдә мин хәзер үк рәссам дип әйтә алмыйм, чөнки гомер буе битендә кешегә гомер буе ул мәктәп, ул уку бара. Хурат төшерә башлаган мин яшь сабый бала вакыттан 2-3 яшь булган вакытта ана мен зур рәхмәтлемен атайыма, әсәемә, бөтен тугандарыма. Атайымның бер туган апаһы Миңниса инәй, миңа инәй була инде. Ул сирләп тора иде ул вакытта. Шуга төтендә насар йоклай иде. Үзенә күңелһез булмаган өчен миңа ул вакытта бәләкәй генә сабый балага хүрәтләр эшләп, әүрәтеп, үземнән бергә сөйләшеп ултырып, миңа төрле хүрәтләр, бесәй, малайлар менән кызлар еда киеп йөриләр, кайын агастары, урман, өйләр, күгәрсендәр, төрле шундый гына кызыклы сюжетлар эшләп, ничектер мине ошо бик серле, матур, мөгъҗизәле дөньяга алып килеп индертеп әйтергә мөмкин инде. Галина Зада. Һезнең гаиләгездә тагы рәссамдар бармы? Бuna минең бәхеткә каршы минең бер туган кустым Мырзам Наил, ул да уның югары белеме бар. Хүрәт төшерү буенча безнең гаиләдә 3 бала, бер туган һеңлем Халыовым Айгөл һәм бер туган кустым Наил. Безгә атайым ала торган блокнотлар, альбомдар һәм моны безнең алда була торган шундый шорт, шул альбомдарды ябай гына түгел, мөмкинселек буенча сифатлы хүрәтләр белән тултырырга. Һәм без минең кустым белән һәм Халыовым белән ярышып шул хүрәтләрне тултыра торгайнык. Рәссамга һәләт ул тумыштанмы? Алла Тәгалә ниндидер хулыш бирһә, ниндидер үзенең тынын бирһә инде, кемгәлер ярсы булуга, кемгәлер китап язуга, кемгәлер биергә, кемгәлер йырларга, кемгәлер хүрәт төшергә, әлбәттә ул бар. Ул бар дип уйлыйм мин. Әмма ләкин кемдер бөектәр әйткәннәр бит, рәссам булу, иради кеше булу ул 90% хезмәт һәм 10% кына табигатьтән Аллаһтан бирелгән һәләт дип. Кешегә үзенең иҗадын үстерергә нимә камасаулай? Минеңсә беренчедән ана шул тырышлык булмаһа, ынтылыш булмаһа, ягъни төптән караганда хезмәт, эш өстендә эшләмәһә, укымаһа, тырышмаһа, дөньяны асмаһа, нинди генә таланты булмаһа ла, ул рәссам да, йырсы ла, иген үстерүсе ла, өй төзүсе ла була алмый дип уйлыйм. Һез үзегезнең күргәзмәләрегезгә горурлык белән барагызмы, әллә куркып бараһыгызмы? Хәзер яуап бирергә тырышам, бул бик җитди һорау, чөнки ысын үзеңнең күргәзмәгә барганда горурлык белән түгел, беренче сираттан мин тәрән тулкынлану белән барам. Чөнки менә минең бер таныш режиссер бер вакыт миңа әйткәйне, һез рәссамдар, һезнең эшегез бик катмарлы, чөнки һезнең хүрәтләрдә менә шулай әп килеп куяһыгыз һәм һез һәр кеше алдында сисенгән һамак, киемһез һамак булып күренәһегез. Чөнки һәр кеше килеп
Һинең был һүрәтең дөрес эшләнмәгән, моны уның күзләре дөрес эшләнмәгән, танавы дөрес түгел дип әйтә ала. Чөнки һинең һәр һүрәтегез күренеп тора дип әйткәйне. Шуга әлбәттә һәр күргәзмәлә минең һүрәтем бер генә һүрәтем булган хәлдә лә инде персональ шәхси күргәзмә эшләгән вакытта әлбәттә беренче сираттан тулкынлану. Һеҙҙең өсөн кемнең фекере иң мөһиме? Бик матур һорау. Мына бөек язучы Лев Толстой әйткән фикер тураһында. Мәсәлән, мына без һүрәт эшләйбез, бит. Ә безнең арттан гел дә кемдер карап тора мына безнең һүрәткә. Иң тәлә ул безнең әсәйбез, азактан безнең укытучыбыз, азактан Ходай Тәгалә үзе. Калай матур әйткән Толстой. Мына фикер. Мына шулай уйлай инде. Элек миңа әсәйемнең, атаемның фикере бик мөһим була торган. Хәзердә уларның фикерләре миңа иң мөһим. Әмма ләкин олыгая бара, мин аңлаям, минең һүрәтемдә улар гына түгел, хатта Ходай Тәгалә күрә. Шуга әлбәттә һәр һүрәткә ниндидер етди караш булырга тиеш. Һеҙҙең веб-сайт бармы? Бар, онда минең һүрәтләрем бар. Хатта бернисә веб галереяларда, интернетта күп кенә галереяларда минең һүрәтләрем бар. Онда Яндекста Амир Мазитов дип язып табырга мөмкин. Хисмат Вадим, бер картина һеҙ нисә көн итеп эшләйһегеҙ? Көн түгел, Вадим, узак эшләргә туры килә. Чөнки иң тәле мына минең яшәгән йортта минең кызымның пианиноһы бар. Шул пианинога мин кайбердә үземнең бәләкәй һүрәтләрне куям. Онда улар барыһы ла бер-беренә охшаш. Әмма ләкин һәр береһендә бәләкәй генә үзгәреш бар. Мин әйтәм килә инде, иң тәле ошондай бәләкәй генә альбом битендә мин озак итеп эзләйм. Мәсәлән, ниндидер композицияны мин эшләйм икән, нисек уны төзергә? Композиция нисек итеп онда халынган? Чөнки ялган гына итеп әйткәндә бит инде композиция ул һәр рәссамга гына хас булган сюжет. Рембрандтның композицияһы, Пикассоның композициясына охшамаган, улар төрле рәссам һәм уларга мәсәлән күз дигән тема бирһәң, Рембрандт үзенчә эшләп куя, Пикассо бөтенләй икенче уйлап эшләп куя. Киндергә эшләгән вакытта ул хатта еллар үтә. Көнләп түгел, кайбер һүрәтләрне 10 ел буе эшләргә туры килә. Кайберләре 1 ел вакыт үтә. Ниндиләренә 2 ел, 3 ел китә. Шулай тиз генә түгел. Карабы Назгөл, һеҙ һүрәтте нимә менән төшәргә яратаһығыҙ? Назгөл, мына мин үземнең һүрәтләрне күбеһе улар майлы буяу киндердә. Ул классик юл, майлы буяу менән Тинтореттала, Джорджонала, Рембрандта, Малевичта, Ахмат Лутфуллинда, улар барыһы ана шул киндердә майлы буяу менән эшләгән. Ул классик юл. Һеҙ краскаларҙы тик үҙегеҙ һатып алаһығыҙмы, әллә өйҙәге условияла эшләгәнегеҙ бармы? Һатып алам. Чөнки дөрес һорау, профессиональ һорау. Мына элек бит инде Рембрандт, Вермеер вакытларында улар буяуҙы порошок формаһында һатып алгандар да үҙләре туҡып төрлө майлар ҡушып эшләгәндәр. Шулай бит, бал ҡушып. Ә хәҙер бит һәр галерея эргәһендә, магазинда улар һаталар. Майлы буяуҙар, акрил, темпера, май буяуҙары һатып алам. Зилә Мөлөкова, минең һорауым ошондай. Һеҙҙең өсөн илһам сығанағы ул нимә? Илһам сығанағы профессиональ һүрәт төшөрүсе өсөн мин уйлайым, уның турында бик матур итеп әйткән Хемингуэй, Эрнест Хемингуэй. Ысын профессиональ кеше, ул языусымы, ул композитормы, рәссаммы, ул ана шул илһамды үзенә эшләргә тейеш. Хатта мына күп көннәр һүрәт эшләргә килмәгән хәлдә лә һәм яйлап кына ниндидер һүрәт эшләй башлайым. Һәм сизелмәй, көтөлмәй, нисектер һинең артыңда илһам фәрештәһе үзенең канатларын яйып, илһам диңгезендә yüзә башлайһың. Һәм караһаң, шул зур киндердә ярты һүрәтте эшләп тә куйганһың. Һеҙ пленэрға йыш йөрөйһөгөҙмө? Мына үкенескә каршы һуңғы арала минең вакыт етмәү сәбәпле микән инде бик йыш пленэрга сыгып булмай. Бик матур һорау, чөнки пленэр һәр рәссамга бик кәрәкле. Ул мына спортсмен бит инде ғұмыр бойы үзенең тәнен тренировкалы тота, шулай бит.
ана шул пленэрга йөрү һәр рәссам өчен ул спортсменга һәмәк тренировка ул. Вакытларым булганда кайбер бердә яй көне сыгырга тырышам, элек академиялда укыган вакытта әлбәттә мин бик еш эшләп торган этюдларда. Хәзер һидәгәрәк. Абына һез нисек уйлайһығыҙ? Хәҙерге йәш художниктар ниндәй стильгә өҫтөнлөк бирә? Ниндәй жанрға? Төрле стильгә әлбәттә менә хәзерге рәссамдар сюрреализмга өстенлек бирһә, улар күпләре теге бөек Сальвадор Далига охшарга мөмкиндер. Шулай бит. Шуга нинди генә стиль хайламаһындар яшь рәссамдар, улар кемгәдер охшамаска тырышырга тиештәр. Баягы әйттем бит инде һүз. Бөтен бөек рәссамдар улар бер-беренә охшамаулары белән охшаш тартып, охшамаска тырышыр кирәк. Хәзергеләр күбеһе неопримитивизм, неосимволизм, экспрессионизм, модернизмдан күп неләр юнәлештәре. Рәссамдар бөтенләй икенче дөньядан тигән фекергә нисек карайһығыҙ? Мин килешәм. Сөнки мына мин бәләкәй сакта бер бик шундай акыллы олатай менән һөйләшкәйнем. Картайлар, бабайлар менән мин һөйләшергә ярата торгайным. Улар минең менән һөйләшергә, аралашырга ярата торганнарны. Шунда бер бабай менән һораны инде таныш олатай. Һин кемгә укыйһың? Мына мин әйтәм, рәссамга укып йөрим. Шул вакытта ул миңа әйтеп куйды. Кара әле, калай кызык. Сөнки мына һин ул юлды хайлаһаң, ул бит бик авыр юл бердән. Икенчедән ул шундай икенче бер һәләткә, бер һөнәргә лә охшамаган юл дип. Мин һораным инде ни өчен? Айта сөнки мына мәсәлән төрле дөньяла бит төрле һөнәрләр бар. Evet, уларның барыһы ла бик кыйммәтле, барыһы ла тәрән. Иген үстерүсе, икмәк үстерүсе, өй төзүсе, токар, слесарь. Мына мәсәлән токарга бирәләр берән инде эш. Мәсәлән деталь 3 сантиметрга 5 сантиметрда ул эшләргә тиеш. Шу 5 һәм 3 сантиметрдан сиккә сыгыра тиеш түгел. Рәссамдар уларның барыһынса икенче дөнья, улар нимәне генә һүрәтләмәһәләр дә барыбер үзләренсә килеп сыга. Мына һезнең алда бит инде мин утырам, әмма ләкин мин беләм, һезнең һәр һүрәтегез һезгә генә хас буласак. Мәсәлән, сыңгызның һүрәте Ләйсәннең һүрәтенә охшамай, барыгыз да мине эшләйһегез. Мына бик матур итеп әйткән Максим Горький рәссам турында. Ул әйткән рәссам ул үзенең иленең ниндидер хизгер агъзаһы дип. Ул уның колагы ла, күзе ла, хатта йөрәге ла һәм беренче чиратта тавышы ла дип әйткән. Минеңсә ул бик матур әйткән. Уны шагыйрь турында ла шулай әйтергә мөмкин, музыкант турында ла әйтергә мөмкин. Һәр иҗади кеше, һәр илдең үзенең яхшы уллары турында әйтергә мөмкин ана шул һүзләрдә. Ни өсөн һеҙҙең картиналарығыҙҙа күберәк ауыл темалары? Сөнки мин үзем авыл егете булгангалыр инде. Һәм дә мин уйлайм, ниндидер мына мәңгелек темалар. Һәр рәссам бит инде ул нинди генә дәврдә яшәмәһен, нинди генә буатта яшәмәһен, ул мәңгелек темаларга кагыла. Ана шул авылдан сыккан күп темалар, улар ана шул мәңгелек тема менән бик бәйле. Мәсәлән, яшәү һәм үлем, яхшылык һәм яманлык, хатын-кыз һәм ир кеше, үзеңнең туган илеңә һөю, үзеңнең шул бәләкәй генә туган авылыңа һинең мөхәббәтең, үзеңнең зур республикаңа һинең мөхәббәтең, бөтен илеңә мөхәббәтең, һәм дә җир темаһы. Ана ул бит инде авылдан килә. Минең атаем ул җир кешеһе, ул уның агроном нейлә бар, укыган юлла бар. Ана шул ничектер миңа шул йогынта яһагандыр дип. Әмир ағай, һеҙгә ниндәй стиль, жанр яҡыныраҡ? Ул бик матур һорау. Чөнки рәссам ниндәй стильдә эшләгәнен бит күбеһе тамашасы яуап бирә. Тәрәнерәк әйткәндә инде сәнгать белүсе. Сәнгать белүселәр, мына мәсәлән шул Ван Гог, шул Сезанн, шул Клод Мане, улар ниндәй стильдә эшләгәнен, улар хатта тормыш юллары киселгәч кенә яуап бирәләр.
Мына әле мин эшләгән һүрәтләрдә сәнгать белүселәр күбеһе неоэкспрессионизм, неосимволизм дигән шундый модернизмның төрле юнәлешләренә һалалар инде әлеге көндә. Һез заказ буенча картиналар эшләгәнме? Юк, мин заказ буенча картиналар эшләргә тырышмайм, чөнки баягы мин әйттем бит инде, кешенең бит теге ижад менән эшләтергән вакыты бик күп түгел, ул сикле. Шуга минеңсә һәр минут, һәр сәгать кыйммәт, шуга мин уйлайм һәм тырышам инде үземә ниндидер менә хас булган, минең күңелдә тетрәндергән темаларга таянып эшләргә тырышам әлеге мәлдә. Шулай булга сез ничек акча эшләйһегез? Мин әлеге көндә мына 13 ел инде Өфө дәүләт сәнгать академиясында укытучы булып эшләйм. Һездән әзрәк кенә өлкәнрәк студентларны, балаларны һүрәт эшләү альфа һәм омегаһына өйрәтергә тырышам. Шул әзрәк акча килтерә һәм дә вакытлы ана шул үземнең ижад емештәремде ниндидер кызыксынган галереяларга, музейларга бик еш түгел, әмма ләкин кайбердә улар һатып алалар. Бер картинаны нисәгә һатып була? Төрлесе, инде ана һин бит инде эшләйң һүрәтләр, һинең кайбер һүрәтләрең бәләкәй генә, шулай бит, кагызда эшләнгән. Ә кайбер һүрәтләрдә һин киндердә эшләйң, улар форматлары зуррак, шулай бит инде. Ана шул бәләкәй һүрәтләр, улар әлбәттә арзанрак. Мәсәлән, киндер дә майлы буяулар белән эшләнгән һүрәтләр. Менә минең һүрәтләр улар барыһы зур, улар кайберләре хәтта 2 метр уларның зурлыклары. Шуга әлбәттә ана шул форматтан да карай, һәм дә иң мөһиме карай автордан. Мәсәлән, шул ук 1 метрга 1 метр һүрәт, мәсәлән, эшләй икән безнең бөек Әхмәт агай Лутфуллин, һәм эшләй икән мин. Бер үк тема. Әлбәттә, Әхмәт агай Лутфуллин эшләгән һүрәт ул күпкә кыйммәтрәк була. Чөнки ул шундый тәрән, шундый титаник булган рәссам. Ана шуннан килеп сыга һәр һүрәттең хагы. Үзегезнең һүрәтләрегезне хатканда ял түгелме? Айзила бик шундый мотор һорау бирдең, әлбәттә ял. Әлбәттә ял, чөнки ул һүрәтләр мин бит әйттем бит, кайберләрен 10 ел буе эшләйһең. Һәм уларга бөтен күңелең менән, бөтен янең менән шундый өйрәнеп китәһең. Улар ниндидер формала һинең тугандарың булып бетә. Улар менән һин уларны уйлап, улар һинең төштәреңә кереп бетә. Шуга әлбәттә һәр хәлдә нинди генә хәтта сителдең ниндидер шундый зур галереялар һатып алган хәлдә лә ял була. Һез үзегезнең һүрәтләрегезне дусларыгызга бүләк итәһегезме? Бүләк итәм, мин элек бит инде училищеда укыган һүрәтләрем һаман минең бар, һәм дә академиялда укыган бәләкәй генә менә этюдлар, Өфе буйлап йөргән, безнең республикабызның төрле районнарында буйлап йөргән минең күп кенә этюдлар бар. Беләгез, этюд нимә икәнне бит, табигать эшләү. Ана шуларны мин рамкаларга бикләп, оформление эшләп, үземнең якын кешеләргә вакыты менән бүләк итәм. Ата-әсәегезнең портреттарын төшергәнегез бармы? Матур һорау. Каләм менән генә элек эшләй торгайным. Менә хәзер алдаша алмайым, күптән уларның эшләгән портреттарын эшләгәнем юк. Әмма менә минең Наил кустым, ул шундый оста портретист, ул бирахыт минең атайыбыз, безнең атайыбыз шундый матур итеп эшләп куйды. Киндер майлы буяулар менән. Минең Наил мурдам ул осын рәссам. Нисә һүрәт төшердегез? Нисә һүрәт дип, менә үземнең графика, акварель һүрәтләрен һәм киндердә эшләгән майлы буяулар менән эшләгән һүрәтләрне барыһын да суммага килтерһәң, 1000дән артык һүрәт бар, 7 һүрәтләр инде. Иң яраткан уенсыгыз нимә инде? Иң яраткан уенсыкмы? Минең иң яраткан уенсык, менә мин әйткем килә, ул нигә булды икән? Машина. Ана мине һүрәт эшләргә өйрәткән, минеңсә инәем миңа бирахыт алып биргән машина.
Һәм алаттан миңа атайым да, әсәйем дә, бөтен тугандарым да күп шул машиналар ала торганнарны. Минең бәләкәй генә аюларым да була торгайны, теге атларым да була торгайны. Барыһы ла минең күңелемә улар шундый ней. Хәтта менә уларның есе бит минең гелдә эргәмдә тора. Мәктәптә ниндәй фәндәр оҡшай ине һеҙгә? Миңәме? Рәсем, йыр, теге алгебра. Минең әсәйем Римма Хидиятовна ул алгебра һәм геометрияны аппарат торгайны. Ул математик, әмма ләкин миңа шул алгебра менән геометрия, мин шул дәрестән курка торгайным. Нәрсә тотыгыз мәктәптә? Мәктәптә укыгандамы? Үземдә малай булгас, әзрәк хулиган булганмын инде. Шулай булырга тиеш дип уйлыйм. Менә һин үзеңдә кайбердә тәртиптә буласыңмы мәктәптә? Дөрес, тәртиптә булмай бит инде ул. Ошай инегезме? Хугыша? Минең Наил мырзам менән көрәшә торгайнык. Шул көрәш кайбердә хугышка күсеп киткәне бала торгайны. Ә кем еңә торгайны? Ул хәтлем теге кем еңердән булмай торгайны, әмма ләкин шунда айпылышып без атай яки әсәй ялы дип әйтһә бер тукта торгайнык. Малай кешеләр битендә улар барыһы шундый шук булалар. Харай башларына, үй башларына менеп, кыйыкларга менеп, атай-әсәйне куркытып, өләсәйләрне куркытып йөргән мәлләр искә төшә. Без барыбыз да кагыйдәне булмай гына йөрһәк, ничектер тере кеше булмас идек. Шулай бит соңга. Кайбердә әзрәк тәртип бәләкәй вакытта олыгас, зурайгас ярамай инде. Һин олы кеше булгас, атай булгас, һиңгә түгел, һинең балаларыңда караясак, һинең укучыларыңда караясак, тиңдәшләреңдә шуга. Бәләкәй сакта әзрәк тәртип булу әз генә, шулай әз генә ярай. Һез кемгә оҡшарға тырыша инегеҙ? Пикассоға, Малевичка, Ахмад Лутфуллинға, Тинтореттаға, Джорджонаға, Джоттаға, Пинтурикияға, Тиеполаға һәм Ван Гогларға шуларға оҡшарға килә. Шулай. Иң тәүҙә яратам тип кемгә әйттегеҙ? Минме? Һеҙ. Безәүкәйгә. Ярамал әйтәм. Иң тәүҙә яратам тип үземнең ҡатыныма әйткәнмендер. Сөнки мин былай самалаш иртә кәрәш алдым. Шулай булган. Шулай булды. Әмир ағай, әнисә яштан беренсе тапҡыр ғашиҡ булдығыҙ? Ғашиҡ булдыммы? Мин ул ваҡытта нисә йәш булды икән? Бер 7 йәш булгандыр ул. 7 йәш булгандыр ул. Барыбер бит инде теге беренсе сираттан ижади кеше булгас, минеңсә ул тиз ғашиҡ була. Мин уйлайым, һеҙ дә мәктәптән үк барығыҙ да ғашиҡ булып бөткәнһегеҙҙер инде. Сөнки һеҙ рәссамдар барығыҙ да. Һеҙ ҡатынығыҙҙың телефонын йыш тикшерәһегеҙме? Юҡ, мотор һорау, әммә ләкин тикшермәйем. Сөнки Аллаға шөкөр, минең хатыным ул туғры кеше. Миңә туғры кеше. Мин шуға Алла Тәғәлә алдында ла бик рәхмәтлемен, хатыным алдында ла бик рәхмәтлемен. Ул шундай бер нисектер яҡшы мөнәсәбәттә яшәгәс, уның телефонын тикшергәнем әлегә юҡ. Ул да һеҙҙең рәссаммы? Эйе, минең хатыным да рәссам. Ә һеҙ ҡатынығыҙ менән ҡайҙа, нисек таныштығыҙ? Без таныштык уҡыған ваҡытта. Ул ваҡытта беҙ икебеҙ дә училищела уҡый инек. Шул ваҡытта мына минең хатыныма иғтибар иттем һәм төрлө ысулдар менән уның менән шундай һөйләшкән булып, шунда танышырға тырышҡан булып, теге егет кеше булғас бит инде ул әҙерәк актив булырға тейеш бит инде. Шуға мин шулай тырышҡан булдым инде, вот шулай. Һеҙ ҡатынығыҙға йыш сәскә бүләк итәһегеҙме? Йыш итергә тырышам, әммә ләкин бик йыш дип әйтә алмайым, үкенескә ҡаршы. Байрамдарҙа бүләк итергә тырышам, розалар, тюльпандар, ҡайберҙә ялан сәскәләр бүләк иткәнем бар. Ә ул һеҙгә ниндәй бүләк эшләй? Улмы? Уның иң ҙур минең өсөн бүләге уның миңә ҡарата мөхәббәте. Һеҙгә ҡатынығыҙ кем тип өндәшә? Миңәме? Һеҙгә? Ҡайберҙә
Амирушка ти. Бик яратып әйтеп куйһа, кайбердә Амирушка дип кайбердә әйтә миңа. Мин уга кайбердә Любушка тием. Уның исеме Люба, Любовь Рафаиловна. Уның сыгышы Белоруссиянан. Әмма ләкин ул менә безнең Башкортстанда яшәй һәм башкортса бик матур һөйләшәләр белән. Һез катынығыҙҙың кәңәштәренә ҡолаҡ һалағыҙмы? Әлбиттә, әлбиттә. Эргәлә торган һәр кеше, һәр туган кеше ул бит инде беренче менә мәсәлән минең индидер етешһезлектәрҙе күрә бит инде. Һеҙ үҙегеҙ кәңәш бирергә яртаһығыҙмы? Бик яратып бармайым кәңәш бирергә. Сөнки кеше нисектер үзе татып карамайынса, ниндидер яңгышыуларҙы күп кәңәшкә ҡолаҡ һалып бармай дип уйлайым мин. Амир ағай, һеҙҙең ҡатынығыҙ уҫалмы? Юҡ, минең хатыным Аллаға шөкөр уҫал түгел. Мин дә һинең һамаҡ бәләкәй ваҡытта ҡурҡа торғайным. Минең мына ҙурағас, кәләш алһам, хатыным мәрхәмәтле булһа итеп. Ҡыҙығыҙ һеҙҙең күргәтмәләрегеҙгә йөрөймө? Әйе, йөрөй. Мына ул хатта минең Айда ҡыҙым шундай матур йырлай, ул бер күргәҙмәлә хатта йырлап күрһәтте. Беренсе йыры уның булды Италия йыры. О соло мио дигән, бик матур. Иҫләйегеҙме? О соло мио. Ана шуны йырлап күрһәтте. Мин хайран ҡалдым. Икенсе йыры уның булды башҡорт халыҡ йыры Азамат. Ҡыҙығыҙ нимә менән шөғөлләнә? Ул вокал йырсыға, ул үҙенең ҡартаһына, мына минең атайыма оҡшап, уның тауышы матур. Шуға ул музыкант, ул йырлай. Ҡыҙығыҙҙың музыкаһы һүрәт төшөргәндә ярҙам итәме? Әйе, сөнки ижад кешенең бит ул музыка күңелендә. Минең ҡыҙымдың йырлаған әсәрҙәре һәм уның флейтала уйнаған, фортепианола уйнаған әсәрҙәре гел дә минең күңелдә ята. Хатта мына мин элек бөйөк Рахманинов дигән композиторҙың вокалист дигән әсәре бар. Мин уны элек тыңлаған хәлдә ҡолаҡ аша ғына үткәрә торғайным. Ә минең ҡыҙым шуны флейтала уйнап күрһәткәйне, иҫем китте. Һеҙ ҡыҙығыҙға ниндәй кейәү теләйһегеҙ? Инде кейәү теләйем? Әйе. Кейәү. Әйе. Әлбиттә, ул кейәү беренсенән ул итәғәтле булһын. Юҡ, беренсенән ул минең ҡыҙымды яратһын. Иң тәүҙә ул минең ҡыҙымды яратһын. Ана шундай кейәү теләр инем. Икенсенән ул әлбиттә тәүфиҡлы булһын, итәғәтле булһын. Һәр кешеләргә лә яҡты күңел менән ҡараһын. Һеҙ йөрөнөгөҙмө музейға? Музейға, мин музейға йыш барам. Мында Өфөләгелә беҙҙең бик бай Нестеров музейына һәм икенсе ҡалаларҙа булғанда ла мин гел музейға барам. Сит илдә булғанда ла Стамбулдың, Никосияның һәм икенсе ниндәйҙер мына һәр ҙур ҡаланың хәҙерге сәнғәт музейларын гел ҡарайым. Һеҙ кинотеатрға йөрөнөгөҙмө? Йөрөйөм, йәшерәм кинотеатрҙарға. Һеҙ ниндәй кино һеҙгә оҡшай? Күп кинолар миңә оҡшай. Мәсәлән, беҙҙең мына бөйөк Андрей Тарковскийҙың кинолары оҡшай. Клод Лелуш, Микеланджело Антониоль, ошондай мына бөйөк рәссамдар, Гадар, режиссер рәссамдар. Шуларҙың киноларын мына ҡараһағыҙ, мин уйлайым, һеҙгә лә бик оҡшар тип. Уларҙың кинолары оҡшай. Теге хәҙерге мына Голливуд кинолары миңә бик оҡшап етмәй. Әмир ағай, бына һеҙгә кино ҡарарға ваҡыт етәме? Етә, әлбиттә. Сөнки кис көнө бит инде эштән арып ҡайтаһың. Шуға ниндәйҙер кино ҡарамаһаң, мына мин бик футбол яратам. Бөгөн генә төнлә мин бик оҙаҡ футбол ҡараным. Ә ниндәй йәнһүрәт яратаһығыҙ? Йәнһүрәт эшләүсе күп режиссерҙар, шул уҡ мына, мәсәлән, Нарштейн, Назаров, Татарский. Ана шуларҙың анимацион киноленталарын ҡарарға яратам мин. Һеҙ һуғышҡа барҙығыҙмы? Һуғышҡа, Алла һаҡлаһын. Стағфирулла тәүбә, һуғышҡа барырға яҙмаһын инде ул Алла Тәғәлә. Миңә лә, һеҙгә лә шулай. Һеҙ ҡурҡаһығыҙмы айыуҙан? Айыуҙанмы? Әлбиттә ҡурҡа. Мин урманға бөрөҙөм барам. Айыуҙан ғына түгел, мышыларҙан да, буланларҙан да ҡурҡам. Балыҡ тоторға яратағыҙмы? Балыҡ тотҡаным бар, әммә ләкин үҙемде теге бөтөн күңел һалып балыҡ тотоусы тип әйтә алмайым.
Вакыт булган вакытта атайым минең балык тота белә. Ул минең юла йөзнәем, атайым уларга кунакка барганда рәхәтләнеп уларның балык тотканнарын карап йөрергә яратам. Һеҙ һунарға йөрөгәнегеҙ бармы? Һунарга моны ысынтылап һунарга йөргәнем юк. Әмма ләкин теге ияреп һунарсыларга ияреп бер тапкыр сыкканым бар. Һунарга бик йөргәнем мин яратмыйм, чөнки мин янлыктарны йәлләйм. Һәл мултакта аттыгызмы? Мылтыктанмы? Мына урманда минең агайымдың мылтыгынан атып караганым бар һәм тир вакытында тирдала атканым бар мылтыклардан. Әһет берәңендәй хайванды үлтерә алагызмы? Юк, нимә бренди хайванды үлтерү ул зур гынах. Армияла аттығыҙмы? Юк, мин армияда хезмәт итмәдем, чөнки мин иртә кәләш алып, минең бәләкәем кызым Айда, кызым тугас та, ничектер законнар үзгәрделәр дә, кемнең балаһы бар, армияга алманына куйдылар. Ниндәй спорт менән шөғөлләнәһегеҙ? Иң яраткан спорт минең футбол. Миндә хатта мин моны кайбердә паркка сыгып, кыш көне бәләкәй генә балалар менән, моны һеҙнең һәмәк малайлар менән футбол тибәм. Яраткан мезгилегеҙ ниндәй? Яйҙыр ул. Чөнки ул йылы, унда рәхәт, каникул. Яй. Мирағай тәмле итеп ашарға бешерәһегеҙме? Бик күп бешерәм дип берҙә генә әйтә алмайым. Мына минең ҡатыным бешерә. Уға ҙур мин мәңге рәхмәтлемен, чөнки ул безнең ғаиләбеҙгә минең ҡатыным бешерә. Ул бик тәмле итеп бешерә, шундай. Ә мин улай тәмле бешерә белмәйем. Нимәне ашарға яратаһығыҙ? Нинди Аштымы, бутҡанымы? күп нәмәләрҙе. Мин хәҙер әйтә башлаһам, беҙҙең ошо тапшырыу бөтөнләй туласаҡ. Мирағай, һеҙ мороженыйҙы яратаһығыҙмы? Әлбиттә яратам. Кем мороженое яратмай икән? Конфет ашарға, торт ашарға бик яратам. Бүтән тәмле кәсләрҙе мин бик яратып ашайым да ҡуям ул. Һеҙ магазинға йөрөргә яратаһығыҙмы? Юк, бик яратмайым. Мин унда шул буяуҙар һәм киндер алырға барырға тура килә. Һәм икмәк алырға инде әлбиттә. Һеҙҙең миллион аҡсағыҙ булһа, һеҙ нимә эшләрһегеҙ? Нимә эшләрмен икән инде? Бәлкем минең күп аҡса булһа, мин ниндәйҙер бөйөк ана шул Пикассо, Матисс, Кандинский, Малевич дигән рәсемдәрҙең һүрәтләрен һатып алыр инем. Уларның һүрәтләре шундай тетрәткес. Менә шул Ван Гогтың һүрәтләрен ҡараһаң, Рембрандтың һүрәтләрен ҡараһаң, хатта ҡайһыберҙә күңелләр шундай тулып китә. Уларда шундай драма, шундай психологик күс, тормошҡа һөйөү. Ана шул картиналар һатып алыр инем. Кәйфегеҙ булмаған саҡта илағанығыҙ бармы? Уғатлым илагансы булғаны юҡ. Әммә ләкин мин әйтерәт матур һорау. Сөнки ижади кеше, ул күп ижади кеше барыбер улар күбеһе моңһоу ул. Ә һеҙгә ниндәй көн иң ауыр? Ниндәй көн? Берәй ниндәй юғалтыу кисергән. Ундай юғалтыу кисереш көндәр минең тормошта булдылар. Ана шул көндәр геллә минең күңелдә торалар. Ана шулар иң ауыр. Нимә эшләргә намыҫ ҡушмай? Бик тәрән һорау. Намыҫ бик күп нәмәләр эшләргә ҡушмай. Әлбиттә, Виктор Гюго матур әйткән, һәр рәссамдың оҫтаханаһында ниндәйҙер намыҫ символы булһа, ҡалай һәйбәт булыр дип әйткән ул. Ғүмерегеҙҙең ҡайһы мәле һағындыра? Бәлкем студент булған мәлдәр һағындыралыр, сөнки ул ваҡытта әле теге бөтөн ғүмер әле алда, нисектер һин ниндәйҙер хыялдар менән тулы, һин ғашиҡһың, бөтөн донъяға ла ғашиҡһың. Ана шул мәл һәр кеше өсөн дә иң һағындырғыстыр дип уйлайым. Һәм баласаҡ, әлбиттә, баласаҡ. Ә һеҙҙең өсөн бәхет нимә ул? Матур һорау. Минең өсөн бәхет ул минең эргәлә йәшәгән яҡындарымдың, туғандарымдың һау булыуҙары. Мына һеҙ һау булыуҙарығыҙ. Мына шул минеңсә иң ҙур бәхеттер дип уйлайым донъяла. Иң бәхетле көнөгөҙ ниндәй? Иң бәхетле көнөм, хәҙер иҫкә төшөрә тырышам. Беренсенән ул, мин уйлайым, бер минең уҡытыусым һин бөйөк рәссам дип әйткәнне.
Ана шул көнне мен берасына онытмаям. Ул вакытта мин яп-яшь идем, и ул минең беренче күргәзмәләр инем. Күргәзмә асылыш вакытында күргәзмәне алып барусы әйтте, менә ошо күргәзмәнең асышы яңа фамилия Әмир Мәҗитов булды дип әйтте. Артта минең яурынга ике кул төште. Мин әйләнеп карасам, минең укытучым тора. Ул әйтте: "Әмир костым, һин моны хәзер бөек рәссам булдың." Дип, ана шул ниндидер канатлар үстеләр, мин җирдән ошо атлым җирдән күтәрелеп өскә менеп киттем. Бәхеттең төсө ниндәй ул һеҙҙең өсөн? Бәхеттең төсе төрлөсә. Онда яшел төстә, кызыл төстә, алһу төстә бар. Шулай бит. Әмир ағай, һеҙгә ҙур рәхмәт, һәм беҙ үҙебеҙҙә һүрәт төшөрөргә яратҡас, һеҙҙең төрлө фекерҙәрегеҙ беҙгә моғайын алда ла ярҙам итер тип ышанабыҙ, Алла бирһә. Мин дә һеҙгә буласаҡ бөйөк рәссамдар, мин һеҙгә шулай әйтергә тейешмен, сөнки һеҙҙең күҙҙәрегеҙҙән күренеп тора. Һеҙ барығыҙ да шундай илһамлы, шундай тәүфиҡлы, итәғәтле егеттәр һәм ҡыҙҙар, һәм дә иң тәүле һаулыҡ һәм ижади уңыштар теләйем. Тағы ла һеҙгә ҙур рәхмәтләр. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Рәхмәт. Уларҙың һораулары теге ысын күңелдән, улар күп уйлап тормайса, тура һорада ҡуялар бит инде. Һәм шуныңдан улар менән әңгәмәләшеү ҡиммәт. Тормош ниндәй төҫтә, улар барыһы ла фәлсәфәви һорау. Уға бер генә ҡатлы итеп, бер генә ҡолас ташлап яуап әйтеү ла еңел түгел. Мына, мәсәлән, шул уҡ беренсе мөхәббәтем тураһында. Ул бит инде нисектер көндә уның турала бәлки уйламайһыңдар, ә мына һәм икенсе һораулар көндә уйламаған һорауҙар. Ниндәй һинең иң ҡайғылы көнөң, ниндәй һинең иң бәхетле көнөң? Мына иң ауыр һорау шулар ул минең өсөн. Миңә уның бөйөк кешеләрҙең һүҙҙәре менән миҫал китереүе бик оҡшаны. Миңә уның ул футбол яратҡаны оҡшаны инде. Портретта мин бигерәк тә уны осҡон күҙҙәрен һынландырырға тырыштым. Бәхет ул төрлө төстә тине. Портретымда мин төрлө төстө ҡулланырға тырыштым. Беҙҙең ҡараштарҙы ла моғайын үҙгәрткәндер. Сөнки уның фекерҙәре, уның ҡараштары бик тәрән. Портретымда уның ижади кеше икәнен күрһәтергә тырыштым. Һәм шуға ла әҙерәк стилизовать та иттем. Кемдер ниндәйҙер декоратив юл менән мине һүрәтләгән, кемдер реалистика нигеҙҙәренә таянып эшләгән. Ике ысулда, төрлө ысулдарда әһәмиәтле. Мин хәҙер кемделер беренсе урынға, икенсе урынға ҡуйһам, мин алдашасаҡмын. Сөнки беҙҙең сәнғәт ул бар, ул субъектив ул. Кемгәлер Пикассоның сәнғәте оҡшай, ижады, кемгәлер Рембрандтың ижады оҡшай, шулай бит инде. Бында ла шулай. Ана теге бәләкәй генә малай ултырды бит саңғыҙ. Ул да мине ҡыҙыҡ итеп эшләп ҡуйған. Мәҫәлән, Айзилә мине ҡылҡаләмдәр менән эшләп ҡуйған. Ул әлбиттә онотолмай торған инде һүрәт булып килеп сыҡты ул.